Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe ko Telegram maa ko YouTube, hara mi salmini jama on fof, lallando siɗen e jam, hala taw hara ɗum. Minen ga alhamdulillah. Hara ɗen fuɗɗino dambugal maddugal, hara jannguɗen ko jonte feƴƴuɗe ɗen ɗo, jannguɗen maddul asli, maddu naturel jon. Haray hannde en kontinay e o maddu ɗo, haray en gayni naturel jon, en jokkude o maddu, maddul fara'i, o ɗo maddu haray ko sabimpiniraaɗo goɗɗum. Haray o ɗo mo mari sababuuji ɗiɗi, mo mari sababu hamza, maa ɗum sababu sukun. Jooni non haray en aray to ƴetten sababu hamza on. E sababu hamza on himo mari kadi, on ɗon kadi hino mari dambuɗe nay. Haray hannde en ƴettude dambuɗe ɗiɗi, maddul badal, kañum e oo ɗoo al maddul waajib al muttasil. Haray semaine passée ko groupe wallidiral en jannguno al maddul badal, e on ɗon mo wonno tout simple, mi tawi mi habba ton, tawi kadi mi heɓaali feere no waɗira vidéo on. Haray al maddul badal, e al maddul fara'i on to, oo ɗoo ko tawa hara sababu makko on ko hamza. E maddul asli on, on ɗon inɗen ko naturel jo tawata hara o mara sababu. Yaafeede, téléphone on no minɗude. Oo ɗoo non ngo mo mari sababu, soit hamza maa ɗum sukun. E jooni non e nder o hamza on, en ƴetta woni ngal ɗoo dambugal, si en gaynii ngal, ƴetten non kadi sababu sukun non. Haray sababu hamza on oo ɗoo himo mari dambuɗe nay. Haray en ƴettude hannde almaddul badal e ɗiɗaɓon. Haray aranon oo ɗoo himo woni tout simple almaddul badal. E haray non no innirɗen non sababu makko on hara ko hamza. Jooni oo ɗoo non almaddul badal ko tawata hara ko hamza on to attete winndeede si hurufaare maddu nden. En janngino huruful maddu on, innuɗen ko yaa on, yaa sukun, alif sukun e waaw sukun. Alif on pooɗay fatha, yaa on pooɗa kasra, e waaw on pooɗa damma on. Haray toujours ɗum ɗon on tanƴini ɗum ɗon on hunjaama. Haray non oo ɗoo maddul badal ko hamza winndete, woni on sababu makko on ko sababu hamza on winndete to premier, après non yeeso ɗon non ara huruful maddu on. Kono hara ko hamza on to atta winndeede no ƴettirɗen ɗoo ni o exemple ɗoo toujours no faamora. Hara ko hamza on winndete non si hurufaare maddu nden winndee. Ko ɗum ɗoo waɗata han o wona maddul badal. Haray non oo ɗoo ko embere kolli ɗiɗi o pooɗete, himo nandita e maddu asli on, on ɗon kadi hara ko kolli ɗiɗi pooɗeteno, oo ɗoo kadi ko embere kolli ɗiɗi pooɗata mo, maddul badal on. Hara no innirɗen non hamza o winndee si hurufaare maddu nden. Exemple ɗoo, li ilaafi. Li i, hamza on ari, après yeeso ɗon non maddu on ari. Li ilaafi. Yeeso ɗon kadi suratul Quraysh, ilaafihim, toujours ko hamza on to adi, e si hurufaare maddu nden ari ɗon, yaa sukun non. Li i, ilaafihim, hamza on to atti arde. Ɗoo kadi amanahum. Ɗoo kadi fahin ko hamza on adi, non si hurufaare nden, hurufaare maddu nden ari ɗon. Amanahum. Haray ɗoo ko ɗum ɗon mannditortoɗen oo ɗoo, ko embere kolli ɗiɗi kadi o pooɗete. Haray si en feƴƴi on ɗon, on ɗon woni tout simple. Si en feƴƴi on ɗon, en ƴettude oo ɗoo almaddul waajib. Oo ɗoo ko maddu waɗɗiiɗo. Almaddul badal on, on ɗon traduction makko on ko maddu changitaaɗo maa ɗum wattitaaɗo, ko pular wattitaaɗo. E ɗoo non almaddul waajib ko maddu tawata ko obligatoire. Almaddul waajib almuttasil. Almuttasil. Non o wi'ete. Almaddul waajib almuttasil. Oo ɗoo ko maddu tawata a kontay mo embere kolli nay maa ɗum kolli joy. Awa laaɓi nay maa ɗum laaɓi joy. E so inni kolli nay maa kolli joy, c'est une manière de dire. No façon no wowlira quoi. Haray oo ɗoo ko obligatoire tawata pooɗay mo embere kolli nay maa ɗum kolli joy. A waawataa mo pooɗude kolli ɗiɗi. A ɓurtintaa kadi ko pooɗugol mo, pooɗaa mo kolli jeego, par exemple. Oo ɗoo ko soit nay maa ɗum joy. Oo ɗoo non kadi, fii yo o timmu, himo mari règle ji tati fii yo o timmu. Règle aran on Toujours no innirɗen non, sababu makko on tawata hara ko hamza. Règle arano on ko tawata hara ko hamza. No innirɗen non, ɓay ko sababu hamza. E oo ɗoo haray ko hurufaare maddu nden attetee winndeede. Hurufaare maddu nden winndee, non si hamza on winndee. Hara ko oo ɗoo woni to premier winndeede, non ara non hamza on ɗon ko mo deuxième. A me'ude. E haray ko règle ara non ton. Règle ɗimmo on tawata hara e konngol ngol, hara hamza on no tawa e konngol aranol ngol, hara ko e nder konngol gootol woni. So en inni non konngol ngol, haray en ƴettay ko ngol fuɗɗi ɗoo winndeede han ɗoo. Hara ɗum ɗoo fow ko ngol ɗoo konngol gootol, ko mot gooto ni. Awa e nder, hara na innugol phrase on, e nder konngol gootol, kalimi gooto. E ko ɗum ɗon woni règle ɗimmo on, tawata hara ko e konngol gootol ɗi woni. Aranun ɗum tawata ko hurufaare maddi nden attetee winndeede si hamza on winndee. Ɗiɗaɓun ɗum tawata hara hamza on e hino ko nder konngol, ko e konngol gootol ɗi woni. E tataɓun ɗum tawata hara kadi a alaa daragol ko hamza, hara a janngay woni kontina, hara a alaa daragol hoore hamza on darorɗaa mo sukun. Par exemple, si mi inni ɗoo iza jaa, hara lan daraade ɗoo, par exemple, mi ittay woni fatha on mi waɗa mo kowal. Hara non mi alaa waɗde ɗum ɗon, tawata hara mi jannga woni mi kontina. Haray ko ɗin ɗon règle ji tati si ɗi timmi, haray ko ɗum ɗon woni almaddul waajibi almuttasil. Ɗin ɗon tati. Ko tawata ɗi timmay, si ɗin ɗon woni gootum manki, haray ittitaama. Si gootum tun manki, haray en ittiti. Si en ƴetti ɗoo jooni, iza jaa. Ton sikku ko masani. Iza jaa. Ɗum ɗoo fow ko e nder konngol gootol woni. Si en ƴetti ɗoo jooni, hino ɗoo ko hurufaare nden maddu on atti. Si en ndaari ɓaawo gaa, hari ɗoo ko hamza on addotonoo. Almaddul badal on ko contraire. Ɗoo hari ko hamza on attetenoo winndeede, hurufaare maddu nden pooɗa masal ngal ko masal wonngal ngal ko hamza. Kono ɗoo ko contraire, ɗoo ko hurufaare maddu nden woni arde premier. Ɗoo kadi haray oo ɗoo ko honɗum wonɗen e pooɗude? Ko fatha on ko jiim, hurufaare winndaa nden avant. Ko nden ɗoo wonɗen e pooɗude. Na hamza wonɗen e pooɗude ɗoo. Ɗoo ko contraire, ɗoo hari ko hurufaare hamza nden wonɗen e pooɗude. Masal wonngal ngal ko hamza wonɗen e pooɗude. Ɗoo non, ɗoo ko oo ɗoo wonɗen e pooɗude jiim on, par exemple. Ɗoo ɗoo ko jiim on, fatha on ko jiim wonɗen e pooɗude, non si janngen hurufaare hamza nden. Ko ɗum waɗi haray ɗoo ko maddu on attaa winndeede si hurufaare hamza nden winndaa. Hara ko e konngol gootol, hara a araa daroragol ko hoore hamza ɗoo sukun, hara a jannga woni masal ngal feƴƴa. Iza jaa nasrullahi. Ɗum ɗoo ko aaya ni. Iza jaa nasrullahi, dan ini haray gooto kala anndi ko suura on woni, suuratuuji raɓɓuɗi ɗin, e suuratu Nasr, Nasrullahi. Haray, oo ɗoo ko exemple men arano on. Si en ƴetti exemple men ɗimmo on, le même cas, ndaaren ɗoo ka si fow hino timmi, yura'uuna. Ɗoo kadi ɗum ɗoo fow ko konngol gootol, mi waawataa innugol yuro, mi daro. Yuro, mi inna non uuna. Non, non. Ɗum ɗoo fow tigi kala hino seedi, mais ɗum ɗoo fow ko kalimi gooto woni, konngol gootol woni. Ɗoo kadi woni aranun ɗum. Ɗiɗaɓun ɗum, e maddu on ari to, si hurufaare hamza nden ara. Tawata kadi mi jannga woni fow mi alaa daragol ɗoo. Mi waawataa innugol yuro, mi yilto mi inna uuna, non, non. Mi jannga woni fow e mum. Yura'uuna. Kettoɗen pooɗen embere kolli nay, si en inni kolli nay, par exemple, si a fuɗɗike jooni pooɗugol, ko fatha on, ko ra wonɗen e pooɗude. A waɗay ni, si a inni yuro, a fuɗɗike pooɗugol u, yuro, fuɗɗoɗaa non kontugol yuro, yuro, woni kolli nay maa ɗum yura'uuna kolli joy. Kolli joy. Donc, haray ɗoo ko kolli nayi maa kolli joyi. Jooni non haray kadi ɓe ɓeyditani en ɗon kadi. Haray si en fuɗɗike janngugol, par exemple, hannde ɗoo jooni mi ƴetti lan deftere lan faalaa janngugol Qur'aana on. E lan ƴettude page, par exemple, jannga, maa ɗum feccere page, maa ɗum suuratuwol fof. Donc, mi fuɗɗike janngugol, mi fuɗɗike pooɗugol kolli nayi, haray ko mi janngu, janngin an on fof kolli nayi. Si mi fuɗɗike pooɗugol, hara ko kolli joyi, ko mi keto kadi mi jannga, ko mi janngata kon fof kolli joyi. Hara naa, par exemple, mi jannga ɗoo jooni ko Iza Jaa Nasrullahi ɗoo, par exemple, mi waɗa ɗoo kolli nayi, mi ara ɗoo waɗa kolli joyi. Non, non, ko mi keto fof e mum mi timmina, soit fof kolli nayi, maa ɗum soit fof kolli joyi. Haray ɗum ɗon kadi ko conseil ɓe waɗani en. Ɓay haray en innaama ko en janngir Qur'aana on no rewnodiri. Donc haray ɗen duwaa fotingol fopter. No compliqué seeɗa, mais si on tigi fuɗɗike pratiquegol, haray o tan on no yaarata on, on tigi ɗum annoto. Haray ko on tigi keto, soit pratiquera kolli nayi, maa ɗum pratiquera kolli joyi, fii no timmira toujours, hara ko janngingol ton. Hara no innirɗen non ɗoo, yura'una. Haray annditen ko oo ɗoo fatha on ko ra wonɗen e pooɗude. Yura'una, yura'una, kolli nayi maa kolli joyi. Exemple goo kadi, ula'ika. Haray ɗoo kala même chose, ɗum ɗoo fof ko e konngol gootol woni. Konngol ngol ko gootol, ngol senndaaki. E tawata kadi ko maddo on atti winndeede, si hamza on winnda. Mi alaa kadi daragol hoore hamza on, sabu mi waawataa daragol ɗoo, haray mi taƴi konngol ngol, sabu non ko ɗoo ngol lanni. Ula'ika, pooɗugol ngol, si on tigi no janngude, fii yo pratique, si on tigi wooti, haray ça suffit. Ula, ula, no compliqué wonde. Ula'ika. Ok. Exemple on hara kadi ko yaa maddo. Mi ɗaɓɓiti seeɗa kono tan on hari ƴetti lan fii waɗugol hara waaw maddo on kan no ton, mais ɗoo ko alif maddo on e yaa maddo mi heɓi ton. Donc, ɗoo kadi o waji'a. Ɗoo kadi la même chose. Ɗum ɗoo fof ko kalimi gooto, konngol gootol. Maddo on winndaama, si hamza on winnda. Haray si a wattanii hila ko Qur'aana, toujours o maddu ɗoo, haray wa kun ɗoo kiifun no dow hoore maddo, wa fatha, mais hino seedi seeɗa kanko mo ɓoylii gokkun. On yii ɗoo, ɗoo kadi la même chose. On yii, haray ɗoo kadi kun kiifun ɗoo ko wayi wa fatha, mais kanko ngun ɓoylii seeɗa. Haray toujours kun ɗoo no ko hoore huruful mad. Ko la même chose ɗoo kadi, wa ji'a. Kottugol ngol. Wa ji, wa ji. Maa ɗum si ko joyi, wa ji. Non innen a. A kontinen, timminen pooɗaa ngon si janngen hamza on. Haray ko ɗum ɗoo woni exemple ji meɗen ɗin ɗoo. Résumé fof e mum, maddul fara'i, oo ɗoo ko maddo wonaa o naturel jo, mo mari sababu, soit sababu hamza, maa ɗum sababu sukun. Hara non hamza on en anndi ko oo ɗoo. Wattangol hila kadi hara konfundaali mo e aynu. Hino ɗoo hamza on, kanko mo fanɗi. Kanko mo fanɗi. Aynu on, kanko mo janɗi. Hino seedi seeɗa. Hiɗi nannditi jo, mais bon. Ko ketagol hara ɗaɓɓitaali exemple ɗi wonde ƴetta aynu on, a remplace hamza on. Ko nuɗen haray ko hamza, sababu hamza na sababu ayn. Ok? Haray ko ɗum ɗon. Al maddul badal, madd wattitaaɗo maa ɗum changetaaɗo. Oo ɗoo aranun ɗum ko hamza on attitee winndeede si huruful madd on ara ɗon. Oo ɗoo ko embere kolli ɗiɗi o pooɗetee. E al maddul waajib al mustasil, oo ɗoo ko pooɗugol magol ko kolli nayi maa ɗum kolli joyi obligatoire. Mo mari règle ji tati. Règle makko on ko tawata hara hamza on hino e nder konngol gootol e kalimi on, hara ko e konngol gootol ɗi woni. Ɗimmun ɗum tawata hara ko huruful madd on attaa winndeede si hamza on winndee. Troisième jun ɗum tawata hara alaa daragol e hoore hamza on sukun. hara alaa ittude ma sannga lororoɗaa mo sukun. Si ɗun ɗoo tati fow timmi, haray ko ɗun woni almaddul waajibe almuttasil. Haray oo ɗoo no innirɗen non kolli nay maa ɗun kolli joy. Haray ko ɗun ɗoo woni darsu meɗen on. Alla taw hara faaminike, si faljere no gaa haray hino yaafini. Haray en aray kadi yaafoɗon. Ƴetten ko Qur'aana. Par exemple, defte tajwid ɗe waɗaaɗen couleur. Haray toujours kanko couleur makko on ko rouge. En ƴetti ɗoo jooni, go suratul ɗoo Takwir. Idha sama'u, par exemple, oo ɗoo. Waɗa bikko. En ƴetti ɗoo jooni, idha sama'u, hara hino honɗun hurufaare nde madda nden accike, si hamza on adi. Tawti kadi ke konngol gootol, idha sama'u. Mi alaa innude idha sama, mi yilto u. U kushitat. Non, non, u on ko e nder konngol aranol ngol jeyaa. Si en ƴetti o exemple ley gaa, par exemple, fala uqsimu, ɗoo, oo ɗoo ko maddu goo ni, naa en konfundu, oo ɗoo ko maddu feereejo. Hino ɗoo ko sababu hamza damma on ari, ko woni tun ɗoo sarti tamma on timmaali, sababu on ko naa konngol gootol ɗi woni ɗoo, fala ko konngol, uqsimu ko konngol feerewol. Donc, ɗoo haray naa muttasiljo, oo ɗoo haray ko munfasil goɗɗo goo. En aroyay e makko, inchallah, semaine aroowo. Si en ƴetti le même chose ley gaa kadi, wa ma tasha'una. Oo ɗoo kadi ko e konngol gootol ɗi woni ɗii ɗoo fow. E maddu on ari, si hamza on ari. En darotaako idha, wa ma tasha. Mi darotaako ɗoo waɗa e una, sabu ɗun ɗoo fow ko konngol gootol. E ɗoo si en ƴetti illa an yasha Allah. Par exemple, oo ɗoo illa, ɗun ɗoo, ɗii ɗoo ɗiɗi ko konngol feere. Oo ɗoo hamza ko gaa tawa. Oo ɗoo non si, oo ɗoo ko yasha'a, oo ɗoo si ko konngol gootol, kono oo ɗoo haray, oo ko feere, oo ɗoo hamza ko gaa o jeyaa. Donc haray oo ɗoo aranun no ɗimmon hiihin ko kañum. Donc, haray ko ɗun ɗon. Min, par exemple, première fois ko mi janngunoo o maddu ɗoo, mi wattanaano hila e fii konngol gootol ngol. Mi addi exemple ko mi yi'i o hamza, mi yi'i maddo, mi adda exemple on, mais non, hino sendi ko hen taw hara hino e konngol gootol. Haray ko ɗun ɗon, Allah taw hara faaminike. En e prochaine fois. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.